ma ennem juba mainisin, oleme pikalt ülikoolidega koostööd teinud. Kui keegi plaanib endal lõputöö teemat valida, siis soovitan andmehalduse, avaandmete, tehisintellektiga seotud teema valida, kuidas toetada andmemajandust. Ja tegelikult see idee tekis, nii nagu ma ennem ka ennist mainisin, et tõesti tunnustada neid, kes valdkonda panustavad. Et täna ka hiljem kohe kuulete nendest nii-öelda lõputöö teemadest, et kes siin autasustatud saavad, et väga olulised valdkonna arengule. Ja ma loodan, et siin nii-öelda jätkuaastatel ja ka see aasta see võib-olla kannustab rohkem just valdkonnaga seotud töid tegema. Kui teil on küsimusi, valdkond huvitab, alati võite julgelt andmed@mkm.ee kirjutada. Saame juhendada, saame pakkuda välja teemasi, et me saan aga tõesti tunnustada neid, kes valdkonda on panustanud sinimaani. Aitäh sulle! Et ma tänan, aga mis mulle endale isiklikult meeldis see, et vaatan, et teed töö ära ja kui võidad, siis saab raha ka. Et pole paha. Pole paha, et pole paha. Tehtud töö saab tasutatud. Pead nii kui nii tegema ja saab tasu ka. See on super luks. Aga esimene ongi meil kohe parim bakalauruse töö. Pealkirjaks siis andmestike automaatne sillistamine andmete leitavuse parandamiseks riiklikes avaandmete portaalides. Ja auhinnaks oli 1500 eurot. Töö peamine eesmärk on esitada automatiseeritud lahendus andmekogumite sillistamiseks, et parandada andmete leitavust riiklikes avaandmete portaalides. Selle töö käigus loodi rakenduse prototüüp, mis kasutab suuri keelemudeleid nagu GPT 3.5 Turbo ja GPT 4 andmekogumite sillistamiseks inglise ja eesti keeles. Töö uuenduslikuks võib pidada fakti, et teadaolevalt ei ole keegi siiani edukalt katsetanud tabelandmete märksõnastamist eesti keeles. Samuti selle töö tegija siis püüab lahendada otseselt üht olulisemat valdkonna probleemi: andmekirjelduste kvaliteedi ja nende loomise automatiseerimise taseme tõstmist. Ja parim bakalaureuse töö läheb Tartu Ülikooli. No, põnevus kasvab. Kevin Kliimask! Kevin saab siis hiljem tagantjärgi. Teine. Nii. Kevin saab siis hiljem väikese diplomi, aga siis raamatu ja tšeki, nii et siis Kevin täna ei saanud ka üks osaleda. Aga aitäh Kevinile. Aplaus veel kord Kevinile. Lähme edasi parim magistritöö ja neid on meil lausa kaks. Analüütilise andmehalduse funksionaalne prototüüp ja üldine tehniline arhitektuur raute ettevõtte jaoks. Auhinnaks 2000 eurot. Magistritöö käsitleb andmetehnika ja ärianalüütika temaatikat raute ettevõtte kontekstis. Töö praktilises osas on vaadeldud EVR-i sisemisi vajadust ja arhitektuuri. Põhjalikus analüüsis on hästi välja toodud ja põhjendatud erinevate andmearhitektuuri mustrite, võrdlus ja kaalutlused. Sealhulgas on arutelus arvestatud ka ärivajaduste ja IT-pärandvara aspektidega. Tartu Ülikoolis taas kord Mait Metelitsa. Aplaus! Tule aga lavale! Mina Mait, aga Mait palus. Aha! Mait ei saanud päev siis osaleda, seega ta palus mul asja lihtsalt üle võtta ja öelda suuret tänu. Noh, anna siis Maidule käe pihitsus edasi. Väga hea lõputöö oli, päriselt. Olen lugenud. Oled lugenud. Tõesti, soovitan ka teistel lugeda. Väga hea. Sest et minu teada on ju kõikide lõputööd ju internetis saadaval, seega olge head, tõmmake laadiga alla ja lugege. Laadiga alla, aga ärge taas kasutage, sest litsentsi tingimused täna seda ei võimalda. Teame seda ise. Ai, vaat, mis välja tuli. Magistritöö number 2. Tallinna Tehnika Ülikooli läheb see kord ja sünteetiliste andmete kasutamise võimalused avalikus sektoris raamistik ja juhtumi uuring. Magistritöö uurib sünteetiliste andmete võimalikku rakendamist õiguskaitse valdkonnas, pöörates tähelepanu tundlike andmete töötlemisega seotud juriidilistele ja tehnilistele väljakutsetele.
Kuna sünteetilistel andmetel on võime säilitada teadaolevaid statistilisi seoseid tunnuste vahel, tagades samal ajal privaatsuse, uurib magistritöö sünteetiliste andmete potentsiaali eelkõige andmete organisatsioonist väljastamisel ja heidab pilguga õiguskaitseasutuse sisemistele analüüsi vajadustele. Töös vaadeldakse ka erinevaid metoodikaid sünteetiliste andmete loomiseks ja analüüsimiseks ning käsitletakse nende kasutamise mõjusid ja tuleviku suundi õiguskaitseasutustes. See on ainult väike osa sellest. Taaskord sekundeerin Otile, tasub lugeda. Auhinnaks 2000 eurot ja palume lavale Paula Etti. Aitäh sulle. Ja. Just publikust kõik võite pildistada. Meil on siis üle antud parimad tööd, aga palume lavale ka kõik, kes osalesid, et anda teile ka osamisest väike kingitus. Ja täname kõiki osalejad, Kevin Kliimask, Max Sebastian Seger-Krantz, Joosep Viik, Kadri-Liis Kutser, Kirke Asandi, Katrin Rajamäe Soosar, Koit Saarevet, Mait Metelitsa ja Paula Etti. Palume kõik, kes on saalis, tulla lavale. Ja nii kaua, kui antakse üle siis väikseid meeneid, saate pildistada ja tuletan veel kord siis, et workshopis saab kogu aeg küsida küsimusi seega. Nii kui tuleb, kohe pange aga kirja hästi mugavalt, isegi sõna ei pea võtma. Vaid. Ja nüüd kõik siis meil lava ees ja veel kord suur aplaus kõikidele teadustöö tegijatele. Me täname teid suure töö eest. Aitäh Ott ja aitäh Sofia assisteerimast. Kes mõtlevad teema peale, siis andmetega seotud. Ja kui nägid enne ettekandes, siis igasuguseid konkursse on tulemas ja raha jagatakse mõnuga. Seega, kui on soovi, lööge aga kaasa, hea töö saab tunnustatud.